Ler li desann bor larivier, tou so lekor kriye douler. Depi 10 an pe manz ar li, Bondie ki fer li. Bonjour, mo apel Stéphanie. Mo abit Curepipe, je travay le Total Curepipe. Mo pe fer enn mesaz pou bann madam ki tousel dan lavi. Bizin konbat dan lavi, bizin solid dan lavi, nou bizin et for e nou bizin ena lafwa. Nou bizin krwar ki nou kapav arive kom enn fam. Nou bizin pa les nou abati. Parski mo temwagn mo lavi pou mwa personelman, mo enn fam selibater, mo ena enn zanfan 1 an edmi, mo travay pandan 10 an servis lor filling Total Curepipe, me zame mo'nn bez zom, parski mo kone ki savedir enn douler, enn soufrans de travay. Mwa, mo krwar ki zot kapav arive tou fam dan lemond. Fode pa zot dekouraze, zame, zame, zame et lavi. Persevere e touzour avanse dan lavi. Mo apel Mylène. Pou la journée de la femme, antan ki enn fam blese, tronpe, trayi, imilie, zordi mo pe debout lor mo de lipie, gras a kouraz ki mo'nn pran dan Bondie e sirtou ki mo'nn koze. Alor fam, lève-toi et konbat lavi. To ena enn gran valer. Bonjour, mwa Mami Aisha, mo enn kwizinier, mo ena enn mesaz pou pas pou tou bann madam. Petet ena bann madam ki pe konn bann difikilte, me mo anvi dir zot, pa zet zarm. Malgre larm koule, malgre douler, me nou persevere pou nou kapav ariv pli divan. Alor, tou bann madam, tou bann zenn fi, pa zet zarm, pa bes lebra. Bonjour à tous, moi c'est Ketty. Mo listwar linn koumans dan ladouler. Me dan sa bann moman de douler la, mo'nn konn pwiz mo lafors. Mo'nn pas par bann moman tre difisil dan mo lavi, kot mo'nn konn boukou deba, me atraver boukou ed, boukou soutien e boukou lekout, mo finn reisi sorti dan sa bann problem la. Donk, mwa, antan ki fam, enn fam ki determine, ki anvi al delavan, mo konsey bann lezot fam, pran kouraz, leve, diboute, pa ezite pou to al delavan. Dan sak problem, nou ena enn solision. Bonzour, mwa mo apel Priya e mwa baze Curepipe. Mo pe ankouraz tou bann madam pou debout, pa pou zet zarm. Alor, mo pe ankouraz tou bann madam pou pa abandonn zot, pou ankouraz zot mem pou fer enn progre dan zot lavi, pou pa aksepte ninport ki kiksoz, pou al delavan. Ok, enn bann madam, li koumadir enn fler. Alor, nou bizin konn nou valer noumem. Nou bizin kone ki kouraz, ki pasians nou ena, nou pran. E nou fer nou travay, nou fer nou devwar. Mo apel Fanny. En cette Journée internationale de la femme, mo adres enn mesaz a tou bann madam. Enn fam, se enn kolonn dan so fwaye. Li arive ki to konn douler, larm, soufrans. Me deboute, koze, pa res dan to silans ni to solitid. Pou ena touzour enn zorey pou ekout twa e enn lame pou relev twa. Alor, kouraz a tou bann madam.